ffrindiau? Fi yw Draco. Rwy'n Dracoraptor, a fi yw'r deinosor cynharaf y gwyddym amdano o'r cyfnod Jwrasig. Fy enw yw Lladin am draigleidr. Mae nhw'n fy ngalw i'n ddraig oherwydd fy mod yn Gymro. Oeddech chi'n gwybod mai fy ffosil deinosor oedd y cyntaf i'w ddarganfod yng Nghymru? Daeth bwyd o hyd i'm ffosil ym Mhwynt Larnog yn 2014 gan ddau frawd o'r enw Nick a Rob. Ydych chi'n gwybod be? Theropod ydw i, sy'n golygu fy mod yn perthyn i'r T-Rex cool iawn. Dwi'n deinosor eitha bach, gan fy mod i'n 70 cm o daldra a tua 2 fetr o hyd. Felly dwi tua'r un faint â ci mawr. Ond fyddech chi ddim yn fy nal ar denyn ac yn orogli pen ôl cwn arall, acha fi! Rwyf hefyd yn gigysydd, felly rwyf wrth fy modd yn bwyta cig ac yn bendant yn casau llysiau. Fe gewch chi weld llawer o fideos eraill gan ddefnyddio'r codau QR ar y byrddau. Ac ni allaf aros i ddweud wrthych am yr holl ffeithiau a jocs deino rwy'n ei gwybod. Ei, mae hynny'n fy atgoffa. Ydych chi'n barod? Beth ydych chi'n galw deinosor sy'n hoffi cysgu? Tyrannosaurus? Hwyl am y tro!